Amiguitos, amiguitas, en esta ocasión vamos a realizar una fogata hecha de tubitos de papel. Así nos va a quedar. Ahora empecemos a realizarla. Amiguitos, ya que colocamos los tubitos, ahora le vamos a ir colocando aquí papel china a nuestra fogata y así va a quedar. Todo se lo vamos a ir pegando con cinta adhesiva. Bueno, amiguitos, amiguitas, así nos quedó la fogata. Espero les haya gustado esta idea. Y muchas gracias a los que se han decidido a suscribirse a mi canal. Y recuerden, todavía me faltan muchas ideas que compartir. Hasta luego. Bye.